Bankada governu kontinua kritika polítika governu dawalu ne'ebé husu osan boot, maibé fraku iha ezekusaun. Deklarasaun ne'e hato'o husi Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Luis Roberto, ba STL kuarta ne'e iha Parlamentu. Deputadu sira fali beibeik, fali beibeik ba Ministru Agrikultura, halo nu'usá para iha tempu hanesan ne'e, ita bele kria bendungan ida. Bendungan para hodi rai bee ne'e, para tempu kuandu bailoron, bailoron ne'e, ita bele utiliza fali bee ne'e. Maibé, buat hotu ami deputadu sira ko'alia. Ita fali ba atu implementa, ita governu, membru governu sira. Liuliu ba iha Ministériu Agrikultura nian. Sira mak iha planu di'ak atu halo. Osan mós prevee ba, maibé la iha planu para atu halo realiza ida-ne'e. Ita fali ba sira, mas ami nu'udar deputadu, ami liuliu nafatin, atu halo nu'usá para sira bele kria ida-ne'e. Maibé atu mekanizmu atu kria ne'e sira, la'ós ami. Nia afirma, governu nia ezekusaun ki'ik dala ruma sai perguntas boot ba deputadu sira iha Parlamentu. Tanba governu mai husu osan tuir planu ne'ebé sira iha, to'o ikus la iha kapasidade atu ezekuta orsamentu ne'e. Madalena Horta, STL News.